Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi ningkan kimi ketalon ponji aphan Kohora havar penta chesik chedang pon bomlo. Arkoi niphai 28 arni lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Kaziranga Kohora havar pen Thangthang achiklo niphai 1 arni, arni isi apharman Kohora Chandra Sing Rongpi pathu aklam along 1st February mate Thangthang isi Karbi ningkan kimi ketalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Bangso along chepatirpi pon lake Kohora Karbi Society ahin pensi bangso Karbi Thangthang achiklo niphai 1 ningkan kimi ketalon ponji along mesen pen pachun ponji aphansi arpu deng ponlo. Lasonsi Kohora Karbi Society Committee ahin pen pachini pon ke non kevangji arni pen ke phongni kechoklo, kedamtang aningkan setame mesen pen pachun ponlo lapen monit amuluk tame chetongvik apotsi kedamtang aningkan pen tame mesen pen pachun ponlo. Lason thakthaksi non pining asengkan Karbi ningkan kimi ketalon ponji along an tame Duarbagori arat aphan pachinilo mate chopha ponlo. Karbi ningkan kimi ketalon along abangphutin abangphitin tame nangchetongdun pen alir alon chipi rapet nang pusi pachini pon. Bangso ningkan kimi ketalon ponji along thekpon longji art competition, rosit kachevung, kengdong dang kedam lapen kaprek kaprek ason kachepate tame thekpon longji. Bangso aphi arni tili apor along pen lun kanam alin ingpu ponsi dance competition, singing competition lapen Kohora havar pen kachopha pon aluhi sarpo aman pen mate lunsepo Bijoy Lekthe setame chetongdunsi lun pen aning parong chipi ponji Kohora Karbi Society Committee ahin pen pachini pon. Kaziranga pen Rasan Ingti report, Karbi Anglong News. Aphrangsi nanglitum Duarbagori Press Club atum aphan akero piparpiklo. Nelitum akenang kepha ateng pen nangtum dak nangpale apot. Alam ke aningkanvang ason thakthaksi pining 2024 Thangthang tarik 1 Karbi sengkan kimi pining thot ta katalon ponji aphansi dak Kohora havar jasemet ke dak Chandra Sing Rongpi High School playground along nelitum pithik pon tanglo. Lasi bangso sengkan kimi arni Kohora havar kedo arong tin rong asar lapen rup asar lapen service holder atum bangphutin bangphitin aphanta nelitum pini bangso media hoi pensi nelitum choningri pon padikrimlo. Bangso arni alir acham nangchetudunji, alir acham nangpidunji aphansi. Lapen ning arong alam ke lalo, ajo lutun ajo ke ilitum Karbi Anglong kachethang plup ilitum lunsepo Lekthe asangho aphansi, Bijoy Lekthe aphansi nelitum phaplo. Haso lutun ajo sitame Kohora havar kedo mate la adung arai Diring kadokave aphan sitame nangchetongdun ra alir acham nangpidunte nangpidunji aphansi nelitum dak tiri kamamei hoi pen choningrilo. Tangte labangso arni khela ason bipon doji ma nangtum? Oh, do, nelitum do. De adap prang la pune ke la musomar atum aphan arjan kihi lapen anerlo apor ke la Karbi ja arong tin kethek ason an la kadokave la Karbi. Lasi nelitum tiri kam amei hoi pen Kohora havar kedo arong tin aphan lapen Duarbagori riso ejang atum anta nangcherap nangchetudunji aphansi choningri ponlo. Jasemet pet ke ladak ke nelitum international place. Ase bang aso tourist atum anta doji. Lalote ilitum kadokave cherap chetu armu dolo pute chelang mesenpo. Lasi kadokave aphanta nelitum tiri kam amei hoi pen choningri pen chopha ponlo. Chinthong BJP office Rongjangphong along ration card lapen Mukhyamantri Udyamita Abhiyan a-form keron pon. Lakha 3 Chinthong constituency keparlo Rongjangphong BJP office along ration card lapen self help group atum aphan Mukhyamantri Udyamita Abhiyan a-form keron pon lapen bangso along Chinthong asor aphan kosonsi non ephrang ta BJP dothip pen MAC Avijit Kro aphan puthot kepahai thuji aphan ta choningri ponthu lapen bangso along kadokave Chinthong arat aphan longni alems apharman ration card 1,771,091 an ron ponlo. Lapen self help group atum aphan ta ongdung aform ron ponlo. Lapen MAC kechak tekang self help group atum aphan isi varsai keme kipi tekang lake matsi phak kepangrengji latum aphan ahem sitame piji pusi chechak tekang. Lapen bangso along aluhi aman pen Chinthong MAC Avijit Kro lapen Chinthong Mondol amaiphu lapen chairman lapen Chinthong Mojadar Dorsing Hanse lapen ongdung Chinthong arat atum chetongdunsi mei mesen pen pechun ponlo. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Hotel pini ronlo, ilitum akanghon a Chief Minister sir lapen ilitum a CM sir. Kadokave Team Karbi Anglong along pen akanghon pen yok Chinthong arat aphan 1791 a ration card nangpilo. La keduk kelak atum aphan sang akejoi pen kachenam longji aphan lapen dak lakh pho si kachelang longji aphan do. Lasi pini abangke 1791 a abang nanglelo. Lapen ako non tarik pho angbong ako a form jongsi nangjuma abang dolang mate kelongle abang dolang pulote ako pi pon. Phuloni ahithi adung ahem along inut abangphu kokthat chipidet. Uttar Borbil Police Station keparlo Phuloni ahithi along Arkoi niphai 28 arni Dilip Basumatary pu abangphu kokthat chipidet. Arta ningkan 65 pusi pangthekpon. Bangso ahuni kepho ke alangli ke thangnat keso ke-un-e puta avelang. Kopi athe aning ke-oi kedo pensi kokthat chipidetsi amethang apran kachepadamlone pusi Phuloni ahithi kedo arat atum pen chethansai. Dilip Basumatary kokthat kachipi adim lake Phuloni ahithi ok kejor anat asap-o ahem soso kedo ahem arlo alongsi kokthat chipipon. Bangso kokthat kachipi ke ajo apor malom tahai athe adap an Phuloni ahithi kedo arat atum ketheklongsi Uttar Borbil Police Station atum aphan birta pisi raikom saikhi atum adim paledunsi do-an asai kam sitame cheparidengponsi Diphu Medical College and Hospital along postmortem keklemji aphan raikom saikhi atum pen ponlo. Bonta Dilip Basumatary Phuloni ahithi along amat lapuson ahuni kepho ke isi manghu meme alam pusi rat atum chethan. Athe bangso amonit kaike amat ta Phuloni ahithi kedo arat atum penta chingki chethan mesen pusi anuttin ta chethan. Lasi Dilip kokthat kachipi aputhak non amat ke klardak abirta avelang pusi asopi penta pherangke athengno nangpachinidun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. এটা হৈ গ'ল। এতিয়া কি ক'ম? কি নাম আছিলে তেখেতৰ? দেউতাৰ নামটো? অ। দিলীপ বসুমতাৰী। আৰু আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম কাঞ্চি স্বৰ্গীয়াৰী। অ, আপুনি তেখেতৰ ছোৱালী হয়, জীয়েক হয় নে? অ। কিমান মান ছোৱালী। বয়সৰ হ'ব? দেউতা? হয়। দেউতা হ'ব 65 মান হ'ব এনেকুৱা। 65 মান। অ। কিবা বেমাৰ আজাৰ আছিলে নেকি? কিবা বেমাৰটো চিন্তা বা একো তেনেকে? নাই, একো কিবা এটা চিন্তাত মৰিলে না কি না, আমিও নাজানো এইটো এতিয়া। ঘটনাটো কি হৈছে? নিশা হৈছে, ৰাতি ঘৰত আছিলে নে নাই? হা? মানুহজন ঘৰত আছিলে নে নাই ৰাতি? সন্ধিয়া সময়ত আছিলে বোলে ঘৰতে। তাৰপিছত সন্ধিয়া কৈছে বোলে, "মাক, মই ইয়াত এজন মানুহ মাতিছে আৰু গৈ আহিম, অলপ লগৰীয়া।" তাতে পিছত আৰু আহিছে বোলে। পিছত আৰু মাটো ভাত খাব ৰখি আছে বোলে, নাই, অহা নাই। হয়। পিছত আকৌ ৰাতিপুৱা উঠি আহি পেলাই বিচাৰিছে বোলে, বিচাৰি পেলাই দেখা নাই, আকৌ ঘৰত গৈ বহি আছে বোলে। ৰাতিপুৱা গম পাইছে ন? অ, ৰাতিপুৱা তেতিয়া মানুহবিলাক কৈছে। কাৰণটো এতিয়ালৈকে জানিব পৰা হোৱা নাই ন? জানা নাই এতিয়ালৈকে। এতিয়া মই কি ক'ম আৰু ইয়াৰ পৰা। 500 atangka kehangpon akimi ration card atum aphan Nilip LAMPS Chokihola. La 25 Nilip constituency keparlo Chokihola LAMPS along ration card akimi atum aphan keronpon mate kipipon pachetangpon bomlo, bonta ration card mate sang a card akimi keronpon amen pen adon tin ahemtun atum aphan setame tangka 500 kehangpon pedolo. Pinpur pondet setame hingnoni. Aphrangsi ke monit akai along hem recho bochedunji pulo tangte ipok pilo khimi thapthot theke nangli selet le dai abang sitame ajat akam le klemji sitame ejakong ave lapen keklemji aphan e-ok aini edet ason nangchemandetji. Lapusonsi kavedet mate kevoidet atum aphan sitame isi ajakong ason nangpachingbar pisi Assam sorkar pen adontin ahemtuntin atum aphan sitame ration card kepipon pachetangpon bomlo. Bonta labangso along pen Nilip mate Chokihola LAMPS along sitame arju dingklui dingklui pen akimi aphan sang a-card along amen chethapdun rentisi non abangke methang methang amen ateng pen nangkachelidun rentilo. Labangso along pen rat aning kangsamse alam kachethanpon ateng ke tangka 500 kehangpon keparuhum ke kopi aphan lone pusi penang an ke-ongdung atum havar arat cheroktok atum tovar damphri damphro along kachethan sai alamthe haihui pedolo. Lasi isi kamanghudun meme alam abangke penang an ke-ongdung atum kachethanpon ateng ke akejoi si keronpon loma pusi pute kalidet. Athe bang ahavar anat a-LAMPS ke akejoi si keronpon puta kachethan sai alamthe haihui pedopon. Bonta ration card akimi keronpon amen pen Nilip Chokihola LAMPS pen along pen tong tangka 500 ke-enpon lone ma tangte kaprek kaprek ahavar a-LAMPS along pen sitame lapuson akimi ration card atum aphan 500 atangka kehangpon pedopon lone. Labangke mo iphrang kevangjilang aporsi chiniponpo. Bonta pherangke atum ration card akimi kachodengdun atum aphan karju ahut ke 500 atangka chevan rentinon, anlote sang a-card akimi longpo pusi kethan pusi pherangke karju ahut nangchethandun renti. Lapen 500 anke adorso ongchotlo sitame nelitum ke sang a-card mate ration card ke akenangsot apotsi tangka 500 abangke bang nangkehang ateng pen ke chetekangpon rentilo puta chethanpon. Nangkepi ma matangte akejoi pensi labangso card nangkeronpon. Alam pen koyalo, ini dekat 500. Poisa lo jama melang. Poisa abang tekang iklang. Tekang iklang. Tapi mo poisa nangsi pi nangpo. Oh, mo poisa lo si pi bek nang. Poisa lo. Nanglitum labangso card nam 500 nangkehang, nanglitum ning arlo alam chethan-ikji ma, kopisi nanglitum ning arlo? Ning arlo mantha nang ke la document along ke document ta la sang pha ration card nang-en mati. So aphansi la pensi nelitum ke ke-endunlo. Kali labangso card anam nangke-en abang so-ong pusi nanglitum matha matangte choklo pusi nanglitum matha. Nelitum la card along nangji pulo la an nangpi nangji ta pidetpo koyalo. 500 pi nangji pusi ta pidetpo. Pidetpo. A-card along te choklo. Tama. Kania Bey arong amekar Monsing Tisso ahem sining recho mate barithe bari-e arnam aphan karkli mate kethok kejirpon. Arkoi niphai 27 Phuloni constituency keparlo Kania Bey arong amekar Forest Range Officer mate Ranger Monsing Tisso ahem sining recho mate barithe bari-e arnam aphan karkli mate chethok chijirpon. Bangso sining recho mate barithe bari-e karklipon vomut vokan pen chenglok angdeng anghoi anta mesen me-et pen chethok chijirpon longlo puta charkli ahemphu mate Monsing Tisso a-ik Babu Tisso aborwa pen than pachinidun. Lapen labangso sining recho barithe bari-e karklipon pining si kechengsi avophong lang. Kechengsi avophong ta mesen me-et pen pachunpon longlo pusi charkli ahemphu Monsing Tisso pen rong arat aphan lapen bangso sining recho barithe bari-e karkli along nangkachetongdun donrap mekar asar do-an aphan ta nangcherap nangchetongdun thek apot choro pajirpon puta than pachinipon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Angsong kor kapasu, lasi ite umut ukan anta mesen, lasi la donrap ahirjume lo pusi neli kedamtung labang. Pen mo nangchetongdun, 2 kilo kilo pen vang atum anta, donrap anta, Non cherap sarpo than thani vet sita si nelitum chesik pon bomlo non. Tangte pini la nanglitum la sining recho kethok kejir la Bari-e Arnam aphan kethok kejir la vomut vokan haihui me pon pon. Oh, labang me-ik sen. Tangte la pini ke nanglitum labangso chojunlo dei, lasi penang la kechengsi avophong ma mate? Labang ke nelitum non kechengsi avophong penang abang. Tangte penang kechengsi avophong pen nanglitum kethok kejir lapen la vomut vokan mesen dei, lasi la chokji chokphejo ladak nanglitum along, la nanglitum hem along nangkacherapdun atum aphan nanglitum penang kachoroji lapen ko-an ning chingsampong? Oh, lake neli choroji, chorore un-e athema ute don rap pen chenglok lapen la nelitum sar atum do lapen la loksar atum lapen la ong nihu ute atum pen cherap chitosi pini laso akam chunlo pusi neli alanglitum aphanta suri suri kardom pajirlo.